Good evening, doctor. It's actually still the morning. Come and take a seat. How can I help you? Doctor साहब, I think my wife is a deaf. ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ. But I'm not sure. How can I confirm this? We can book her in for a hearing test. कोई और तरीका नहीं हैगा? You could do a basic hearing test at home. किस तरह? When you go home, you could try calling her from different distances around the house. Maybe start from the front door and work your way closer towards her until she responds. सही है. Thank you, doctor साहब. I mean, Dr. Baaghi. Have a good evening. It's still the morning. ਨਸਰੀਨ, ਅੱਜ ਖਾਣ ਨੂੰ ਕੀ ਆ? ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਜਾਣਾ. ਨਸਰੀਨ, ਅੱਜ ਖਾਣ ਨੂੰ ਕੀ ਆ? ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਜਾਣਾ. ਨਸਰੀਨ, ਅੱਜ ਖਾਣ ਨੂੰ ਕੀ ਆ? ਨਸਰੀਨ, ਕਦੋਂ ਦਾ ਭੌਂਕਣ ਡਿਆ? ਅੱਜ ਖਾਣ ਨੂੰ ਕੀ ਆ? ਖਾਣ ਨੂੰ ਕੀ ਆ? ਬੋਲਦੀ ਨਹੀਂ. चौथी दफा कह चुकी हाँ करेले पके अज करेले बोले हो गए हो लगता कन चेक कराओ अपने Hey guys, this is Iman here. If you liked the video, give it a wee comment or a big thumbs up and don't forget to subscribe to the channel. हाय प्लीज़ मेरी वीडियो ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਤੇ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਵੀ ਕਰੋ ਥੈਂਕਸ